Makinamız dün öğle 12'den bu yana gece dahil olmak üzere hiç durmadan çalışıyor. Tüm reklamcılar bilir ki sarının üzerine siyah en zor baskıdır. Yaklaşık 12 saat oldu. Tek kelimeli Olimpos farkı. Bir taraftan bunları Olimpos'un DX7 ile keserken, baskısını yaparken gene Olimpos'un LX8 ile plotter'ıyla milim hatasız, mükemmel bir şekilde de kesmeye devam ediyoruz. Makineden anlayanlara en küçük bir tozutma yok. Sıfır hata. Beş senedir Olimpos'un müşterisiyim. Bir gün olsun teknikte en küçük sorun yaşamadım. Gerçekten teşekkürler Olimpos. Harikasınız hepiniz de.